Oke, kembali lagi. Untuk sesi sebelumnya kita sudah membahas terkait before atau sebelum kita uh, melakukan pengelasan ya. Kita masuk ke bagian yang kedua, yaitu uh, saat pelaksanaan. Jadi kita di saat di hari H-nya kita melakukan pengelasan, kita sebagai inspektur juga berfokus nih. Jadi dari materi kita kan merencanakan penjadwalan kegiatan. Nah, saat merencanakan penjadwalan kegiatan, kita juga harus memastikan nih tiap-tiap tahapannya. Yang sesi kemarin adalah before atau sebelum kita melakukan pengelasan. Sekarang kita masuk ke jadwal di mana kita melakukan pengelasan di hari H-nya. Pertama kita pastikan ya, yang pertama itu adalah lokasi weldingnya. Nah, di situ kita bisa cek cuacanya, cerahkah atau hujan. Nah, untuk apabila hujan nih, kita sebagai pembuat jadwal atau perencana penjadwalan, kita harus juga menyiapkan rencana plan B-nya. Apabila di saat itu cuaca hujan, berarti kita harus menghentikan kegiatan pengelasan atau bisa membuat tenda agar tidak atau terhindar dari hujan. Lalu hindari juga angin kencang di sana dan kondisi panas ya. Jadi angin kencang, panas, khususnya buat si weldernya atau si pengelasnya. Kita pastikan kondisi atau lokasi dari tempat kita melakukan pengelasan. Yang kedua adalah kondisi fit up. Nah, ini kita pastikan tidak berkarat dan bersih. Lalu mencatat join ya. Jadi setiap sebelum melakukan atau saat proses mau melakukan, kita harus mencatat join di mana tanggal pengelasan dimulai itu seperti apa. Jadi kita fokusnya di tanggal pengelasan dimulainya. Lalu kita cek lagi preheat, dipastikan sesuai WPS. Itu juga kita pastikan. Lalu ada parameter pengelasan. Nah, ini kayak ampernya, voltage-nya, semuanya kita cek. Kita sesuaikan juga, jangan sampai saat pelaksanaan atau di saat mulai pelaksanaan itu tidak sesuai. Lalu welding equipment-nya serta kawat las. Nah, ini welding equipment sama kawat las itu kondisinya kita cek ya sebelum pelaksanaan. Di hari H itu kita cek, kita pastikan kondisinya baik. Ya, jadi setelah itu adalah melakukan tahapan pengelasan. Ada root, hot pass, and gambar sesuai WPS. Kita lihat juga di interpass temperatur sesuai WPS atau tidak. Kita cek lagi dan kita pastikan kebersihannya ya. Lagi-lagi kebersihannya kita cek dalam melakukan ini. Itu untuk bagian saat proses pelaksanaan. Oke, baik. Kita masuk ke sesi ketiga, yaitu bagian dari setelah proses pengolahan. Jadi ada sebelum, terus di pelaksanaan, dan ini sekarang adalah setelah pelaksanaan proses pengelasan. Ada beberapa yang harus kita siapkan juga atau kita jadwalkan atau kita rencanakan kegiatannya, yaitu setelah proses kita pastikan secara visual, kita inspeksi apakah kebersihan, lalu dimensi dan lain sebagainya sesuai spek yang telah ditentukan. Lalu jangan lupa juga kita mencatat join. Jadi tanggal pengelasan selesainya, lalu hasil pengelasannya kita catat. Setelah itu, yang ketiga, membuat laporan hasil dari inspeksi kita. Gitu. Itu sih untuk bagian after welding atau setelah pengelasan. Apabila ada pengetesan seperti PT, MT, dan UT, itu penjelasannya ada, nanti kita cek, kita bahas. Di situ kita lihat
apabila diperlukannya pengetesan tersebut, berarti bisa kita masukkan ke dalam agenda di bagian atau poin after welding ini. Seperti itu. Ya, mungkin itu ya untuk perencanaan kegiatan penjadwalan pada sesi kali ini. Jadi sebagai tim perencana kita punya 3 faktor atau 3 poin penting agar keberlangsungan dari perencanaan ini berjalan dengan baik. Tentunya kita harus memastikan before, pelaksanaan, dan afternya. Jadi itu. Terima kasih bagi teman-teman semua yang sudah menyaksikan sharing ya. Kita sharing, kita memberikan sedikit informasi bahwa kegiatan ini atau proses dari perencanaan kegiatan pengelasan itu juga bagian dari hal penting yang perlu kita siapkan sebelum pelaksanaan dimulai. Terima kasih, selamat pagi, selamat siang, dan selamat sore bagi rekan-rekan semua. Terima kasih.